Yesu Hkristu hte rau hkawm sa ra ai lam ngu ai hta, Karai Kasang n lawm mat ni ngu nna san na, nkau mi chyoi pra ai wenyi n lawm mat ni ngu nna san na, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum hpe hkyawm nna, Hkristu Yesu hte rau hkawm ra ai lam ngu nna tsun ai hku re. Anhte Jinghpaw Wunpawng numsha ni gaw, dai ni Karai Kasang lata la ai, shaning 200 ning n lu shi i? Ya dai ni anhte moi Karai Kasang hpe n kamsham shi ai nat jaw prat de mung, anhte grai hkrum ai, majan rau gasat ai, i, numwan numla rau galaw ai, nat la sha ai shani, nga la sha nna, nat nawng ai shani, mare ting labya wa nat galaw ai shani, aw lashi lakmai maran ni yawng, labya ni nta de sa nna, yawng chyawm galaw, dai prat hpe tawn kau da nna, ndai zawn re myit hkrum chye ai amyu ni hpe, mayu tama hku galaw hkungga hkat ai amyu ni hpe, Karai Kasang gaw shi a Kasha, shingtai Yesu hpe jaw ya sai hku re. Dai shani kaw nna, anhte gaw nat hte hka sai. Madu Yesu hte rau rai sai. Dai majaw gaw, ya dai ni, Yesu Hkristu hte rau hkawm ai ni a asak hkrung lam gaw, ya, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 5 kaji 24 hpe shawng nnan hti na me. 24 hta kaning nga ta ngu shaloi gaw, Enuk chyawm gaw Karai Kasang hte rau hkawm sa na ai rai nna, shi n nga sai, kaning rai nme nga yang, Karai Kasang gaw shi hpe jahtawt la wu ai. 25 hta gaw, Mehtusala gaw 187 ning du jang, Lemek hpe shaprat wu ai. 26 hta, Lemek hpe shaprat wu ai hpang, Mehtusala gaw 782 ning law hkrung nga nna, shadang sha hte shayi sha hte hpe shaprat. Asak dai daram kaba ai shaloi, kashu kasha law shaprat jat ai ngu anhte dai ni myit yu ga, myit yu ma, mau ma, rai nga. Ya dai ni Jinghpaw ni gaw asak galu dinghtum ai gaw, Putao ga de nga ai, hpung up sara n-gawk yu rai nga. Asak galu dik ai, dingla kut gu nshang hte n gung sai, hpa myi set n lang ra, yawng Karai Kasang a mungga hpe re re hti nna, anhte hta pyi grau n-gun ja nna naw nga. Ndai hpe yu ai shaloi, adu salang magam gun ai ni, mu mu mai mai sha ai ni si htum mat wa ma nna, Karai Kasang a amu gun ai mayam wa, adu nta hta matsan shayan rai nna sha ai wa, dai ni du hkra asak hkrung nga, sakse re, ya na sakse re. Ya anhte a, wa jau, 35 ning jau magam ni hpe Karai Kasang a nchyang mayam tai. Ya 35 ning du hkra Karai Kasang a magam gun lu ai magam gun nau n nga. Dai ni anhte a asak rai nga. Ya ndai hpe anhte yu ai shaloi, Yesu Hkristu hte rau hkawm sa ai shaloi asak lu ai lam hpe tsun mayu ai. Shinggyim masha a prat ban, Adam kaw na hti mat ai shaloi, Enok du hkra re a ban tsu re. Bai nna kasha Mehtusala na prat du hkra ban matsat rai nga. Asak galu dik htum ai masha gaw, Mehtusala, 999 ning mungkan ai nga. Dai ni anhte 100 ning nga na di yak sai. Ndai Kanada mungdan du wa shaloi gaw asak galu jat na zawn ngu ai hkam sha ai. Kanada kabye ai shani ngai gaw dai hku shingran lu ai. Asak galu jat mat wa ai zawn ngu na hkam sha ni madu jan hte tsun. Hpe an na asak galu jat na re ngu tsun ai. Ya, ni madu jan gaw, gara gaw rai timung Karai Kasang jaw ai asak rai na re. Ndai gaw du wa shaloi asak grai galu jat na zawn nga kalang ta ai hkam sha. Sa ra ai, galaw ra ai, Ya anhte gaw Karai Kasang a myihtoi magam gun rai jaw, ndai hku na mu ai. Ndai gaw gara hku nga na, gara de bai kaning rai na bai sasana sa na ngu ai, dai ni gaw shang rai i. Ya, gaw gap la ra ai lam ni anhte kaw nga, dai ni anhte hkruga gaw gap ra. Rai nna ya ndai gaw e, gara hpe tsun mayu a ta ngu ai shaloi gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 15, kaji 5 hta, kaning nga a ta ngu ai shaloi, ndai Chyum daw gaw nawk nawk anhte grai yu ai rai nga, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga nngai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa nu ai. Kaning rai nme law nga yang, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu na myit dai. Dai ni anhte gaw, ya, maihpang ru mu jang tsabyi ru malat kau, bai rai nna, byin hpun mu jang tsabyi hpun hte malat kau, ndai hku byin chye nga. Israela masha ni hpe alang hte alang, Karai Kasang myihtoi ga de shalum ai ndai re. Nanhte gaw pa hkan tu dam hkawm ai tsabyi ru chyalam hkum tai mu, nga nna, alang lang myihtoi langai hpang langai shadum ai. Yesu Hkristu mung ndai hpe tsun ai. Ya, tsabyi ru chyalam hta noi mat wa ai ngu ai langai hta, dai ni anhte Bala hpara hpe naw mat wa ai. Shawa num gasui ai amyu ni ngu nna ma tsun ai ndai hpe Yesu gaw grai sawng ai ga rai sai. Hpa rai nna, ngai na lakung lakying re ai ni shawa num hte nga sha nga ma ni, ngu tsun ai. Shawa num ngu tsun ai shaloi gaw, dai ni anhte mu lu ai shawa num hpe sha shangun ai. Lam yit mat wa ai, ndai hte, nkau mi hpaji chye wa ai rai tinang a myit hpe garai shatai mat wa ai. Nkau mi tinang grai tsawm nga ai ten hta, tinang a gawng shingjen hpe Karai Kasang shatai mat wa ai. Nawku gang, dai galoi nawku ai re law, n ra na re. Galaw, htam shi sak jaw ga law, dai ni nawku jawng sa ga law. Htam shi majaw myi ji mung bang wa sai, myi wa mung bang wa sai. Dai ni dai n bang ra sai. Ngut mat sai shi. Dai ni anhte hta dai. Galaw, hkying hpyi ga law, dai hkying hpyi gaw galoi mung hkying hkying hku rai sai. Ndai kalang sa gaw n hpyi saga. Anhte kaji ai gaw, yang hpun hpun sai sa hkan sha. Anhte hpung masha sa ai gaw, dai hkying hpyi ga n gwi ai. Dai gaw, hpunau ni hte re ai hte gaw, nang hpe yu yu yu. Langai mi wa sha hpang ai hte gaw, jan sa yang, Karai Kasang hpe chyeju n shakawn ai. Maigan wa hte rau Karai Kasang hpe chyeju n shakawn ai. Karai Kasang hpe chyeju n shakawn ai shingni, anhte dingnye lu na re. Karai Kasang hte seng ai amu hpe galaw ai wa, hkyen la wa hku up wa rai timung, jahtaw kau lu na re. Yesu tsun ai, ngai gaw tsabyi ru madu, myi wa gaw sun madu re. Ngai hta n jup n noi ai wa rai yang gaw, alap lap ting asi n si ai majaw, sun madu gaw shi a samun ma hpe sa dan kau nna, n htum n woi wan ai kabai bang kau na re, tsun nga. Dai ni anhte gaw galoi mung ndai tsabyi ru madung kaw na, n-gun lagaw hpe sha ra, ndai gaw chyu ra, dai hpe tsun ai hku rai nga, Yesu hte rau hkawm sa ra ai lam hpe tsun nga ai. Yesu hte rau. Ya dai ni anhte Jinghpaw ga hku nawku ai. Jinghpaw ga sha n re, mungkan e ka ai ga mahkra hte nawku na matu Karai Kasang ra ai. Hpa majaw nga yang, Chyoi pra ai Wenyi yu wa ai shani hta, kasa Petru htawn tsun ai kabu gara shiga hpe, Jerusalem mare kaw nga ai shawa masha ni sa na madat ai shaloi, kadai mung kadai tinang a buga ga hte chye na nga ai. Petru na ga hpe ga byan jaw ai gaw kadai rai nga ni? Chyoi pra ai Wenyi re. Chyoi pra ai Wenyi sa wa ai shani dai hte byin sai. Dai majaw, dai shani hta Yesu hpang de hkum shang wa, marai 3000